Hey guys, uQhawe sevele wafaka u-Azande emanzini, u-Azande wagwiliza ibhadi and there are high chances zokuthi uzoshona, but either ushonile noma akashonanga, izoshuba either way there by Inimba. And that is what I want us to talk about here on this video. But before we start with the video, I would like to request you guys to like it, and if you subscribe this channel, please do press the subscribe button. You can also show support by scrolling down this channel so that you can watch my previous videos, and I hope that you guys are going to enjoy watching this video. So let's quickly get into it. Now, kushuthi uQhawe wehlulile ukucontrol anger yakhe after ecasulo u-Azande, wabona ukuthi hayi, akamphushele emanzini. Mina-ke guys, I need to put it out there ukuthi I haven't watched Inimba for about, what, 2 weeks now. Yeah, I think next 2 weeks ngingayibukeli ishow because I was a little busy with something else. So now ngibona sengibona nayi phela i-picture ivela la on my social media, and I was like, hey, what is going on here? And apparently cha, uthi uma ngabe usuyangena lapha endlini ka-Azande, uqhamukela ku-Azande, I mean ku-laptop ka-Azande, uma ngabe efika ku-laptop, hayibo, nangu phela u-Azande trying to register Qhawe's invention under his name, bhalwe Azande Ngcukana, yonke loo nto leyo, meaning that u-Azande has betrayed uQhawe. Oh, uQhawe went mad. You guys will remember that uQhawe noZoleka fought like recently, bebangayona le nto leyo. UZoleka emtshela uQhawe ukuthi Qhawe, yeka ubufebe ngane yami, Azande will betray you, Azande is not what you think he is. But uQhawe kwaba uQhawe. Nakhu-ke manje sila, Azande betrayed uQhawe, tried to steal Qhawe's invention. Now uQhawe sesenkingeni because what she did is ufaka u-Azande emanzini, kanti u-Azande akakwazi ukubhukuda. And omoshe yonke lento lena is that everyone was there when this whole thing happened. UZoleka was there, ubalo uLazarus was there, and then kuzoba uQhawe. So emehlweni kaNomfundiso yonke lento izobuya ngathi, oh, so you teamed up and tried to kill my son. Uma ngabe uthi bambulele, obviously uMfundiso will say, oh, you teamed up and killed my son. And yonke lento izobuya ngathi they killed him for his invention or whatever. Guys, ishubile laphayana. And I would like you to comment down in the comment section. Share your thoughts, guys. Share your opinions about this topic. And if you enjoyed content here on this video, please do like the video, subscribe to the channel if you're subscribed, and share this video on your Facebook, your Twitter, Instagram, even on your TikTok. And all of that being said, Sweetie, this is the end of this video. So thank you so much for watching. Let's engage again on the next one.